kann sirka fyrir sér. Já, já. Þetta er enda höndi góðu, en það mjög gert hjá Rúnari. Þá Ólafur Oddur og Jón Smári. Ólafur Oddur, Sigurðsson, Bergvinn og Jón Smári þar að hafa það. Þarna náði Jón Smári krók, sýndist. Jón Smári gæti nú gert bróður sinn greiða með því að leggja Ólafur Odd. Hann gæti gert það. Þannig að... Þarna góður utanfóta krókur hjá Jón Smári, en Ólafur rændabræðin, en... Já. Þeir ná ekki að velta okkur örum, en svona, er samt einhvers sér að takast á og þetta eru snöpp bröð. Og þarna svona aðeins vera rosaðum. Svona þreifingar. Jón Smári reynir þarna krók. Það var sann ekki nákvæmlega hvaða bræð þetta var hérna. Það var mikið hálfgerð og bræð. Var það ekki? Þeir enduðu bara báðir. Í hvoru við bara, en hvoru fjall sem sem Nei, nei. Ná, snýr hún henni heila hring. Já. Það er ekkert fyrir það. Nei. Það er ekkert stig, það er bara fullan því voru gíminni eða jöflinni. Menn vinna sér ekki inn einn stig. Nei, nei. Það er staðar aðlegt. Þetta eru mikla þreifingar. Ábræð hefur Ólafur, en nú sem er verst vel. Góðið út á fyrir krókurinn. Spurning hvað gerist. Nú er spurning hvað dómar er dæma. Þetta var Ólafur fjall þarna harkalega ofan á Jón Smára. En þeir kalla ekki allt dómi sína, þessi... Nei, þessi menn. Það er spurning hvort að við hafa verið aðeins eða tók. Það er bara annað kort. Já. Og við býðum eftir að dómarinnir raðir aðeins sínum og komast að eitthvað niðurstöð. Spurning hvað er dæmi hérna. Það er mótið þér orðið mjög spennandi og þar. Þeir klíma áfram. Þeir klíma áfram, ekkert spjald en eitt, en það hýta að vera viðvörum. Væntalega fyrir þá nýð. Þannig að þarna, þetta var mjög öflug. Gagnbræð hérna hjá Jóni Smára, en Ólafur Oddur er mjög fínur og varðist hérna alveg gríðalega vel. Mjög gett hérna, með þeim báðum. Þetta er mjög, það maskulega glingur það hérna í höfum. Þannig að þetta er mjög öflugur glingur. Nú er spurning. Aftur gerist þetta. Er spurning, Jón Smári virtist nú hanga þarna í beltinu. Já. Það er spurning. Það er spennandi að sjá þetta aftur, því að þetta er að nákvæmlega sama og gerðist á hann. Hann lendur sem að hækka lög og hann. Og þetta er að sjá þetta aftur, og þú tekur bræði. Já. Dettur hún að hann sleppir ekki takinu. Hann sleppir greinilega ekki beltinu. Þannig að þetta er, það er erfitt að dæma þarna um hvort að mísi að ræði eða tóka. Já. En allavega Jón Smári heldur í það minnst beltið. Ólafur, þetta var mjög snart bræði Ólafur. Já. Ég veit það nú ekki dóm. Nei. En ykkur er að... Þetta er nú hérna erfiðasta glíman að tala um dómgæslu. Þetta fórum við að tvö svona álutamál. Já. Mjög svipið. Já. Nú bíða menn eftir viðstöð. Það er gullt að bóða. Salomas dómur. Já, það er óhætt að segja það. Salomas dómur, það er
nýð og hérna tóðu í sama kittin, þannig að menn, það greinir þetta þeir telja að báður hafa allt sögt á þessu. Já. En þarna fór Jónsmóni greinlega niður og nú er spurning hvað hérna... Hann fór Ólafur með. Hann fór Ólafur líka, ég sá það ekki. Það geti verið verið. En þeir telja þarna... Já, hann, nei. Nei, hann fer ofan á hann, einhvers vegar, en það er... Það er... Ég held að Ólafur hafi nú ekki farið niður hann. Nei, ekki sjálfur. En enn lent hann ofan á hann. Nei, hann ekki, þetta Ólafur segja. Já. Ólafur sér það, Jónsmóni fjall, en Ólafur náði hreinlega að bjarga sér þetta. Hann hafði engin áhrif í sjónum daftur. Hann fer hann í utanfótakrókinn, hann nær á hann bræðinu, hann fellur á eigin bræði, Ólafur fer í vörn. Já, já. Þannig að það var ekkert nýtt.